18 ára stúlka sem varð fyrir stórfelldri líkamsárás af hálfu fyrrverandi kærasta síns í fyrra hefur kært hann fyrir aðra árás gegn sér stuttu eftir að hann losnaði úr fangelsi. Maðurinn sætir ákæru fyrir ítrekuð brot gegn nálgunarbanni en hann hringdi 122 sinnum í konuna úr fangelsinu á Hólmsheiði. Flytja á 6 manna barnafjölskyldu frá Egyptalandi sem dvalið hefur á Íslandi meir en 2 ár úr landi í næstu viku. Dómsmálaráðherra segir ekki koma til greina að gera reglugerðarbreytingar til að bjarga einstaka fjölskyldum. Donald Trump Bandaríkjaforseti segist hafa talað niður ógnina af COVID-19 gegn betri vitund til að vekja ekki ótta hjá fólki. Höfundur bókarinn Trump segir að það hefði verið skylda forsetans að vara þjóðina við. Sóttvarnalæknir hefur lagt til við ráðherra að stytta sóttkví innanlands úr 14 dögum í 7 með sýnatöku á síðasta degi. Líklegt er að hann leggi til að fyrirkomulag við landamæraskimun haldist óbreytt. Reykjavíkurborg hefur kært niðurrif á friðuðu húsi við Skólavörðustíg. Eigandinn segir að mistök hafi valdið því að framkvæmdir voru ekki stöðvaðar. Gott kvöld. Ung kona sem varð fyrir stórfelldri líkamsárás af hálfu fyrrverandi kærasta síns í miðbæ Reykjavíkur í október 2019 hefur kært hann fyrir grófa líkamsárás í vor. Maðurinn braut ítrekkað nálgunarbann gegn konunni þegar hann var í fangelsi. Maðurinn losnaði úr haldi nokkrum dögum eftir að dómurinn féll. Við vörum við myndum með þessari frétt. 21 árs karlmaður var í mars á þessu ári dæmdur í 12 mánaða fangelsi fyrir gróf ofbeldisbrot og hótanir. 19. október í fyrra réðst hann á þáverandi kærustu sína, Kamilu Ívarsdóttur sem þá var 17 ára, við höfnina í Reykjavík. Árásin var óvenju hrottaleg og lögregla rannsakaði málið upphaflega sem tilraun til manndráps. Kamila lá stórslösuð á barnaspítala hringsins í tæpar 3 vikur. Ég er hérna 3 brotin í andlitinu. Ég er með gervibein hér í dag. Og hausinn á mér var 10 sinnum stærri. Og hérna eini staðan sem ég var ekki með áverka á var vinstri eða hægri raskinn. Og þegar ég labba inn og síðan að þá hugsaði bara að þetta ekkert hún. Það bara var að fara mannavöld, skilur. Þetta ekkert Kamila. Bara hryllingur. Bara, það ekki hægt að upplifa verri sársauka en að sjá barn sitt barið í klessu af strák sem að átti að vera kærastinninnar. Maður bara skilur ekki svona. Maðurinn sætti nálgunarbanni á meðan hann var í fangelsi, en það stoppaði hann ekki að hafa ítrekað samband við Kamilu. Hvernig hefur hann samband við? Hringir í mig. Og fangelsisímanum, ég vissi náttúrulega ekki hvaða númer þetta var. Þannig ég svara og ég þekkti ekki röddina á honum einu sinni strax. Og bara sannfæra mig það að hann væri strax búin að, orðin betri og búin að bæta sig. Og hérna, hann kemst svo inn í hausinn á manni með þetta. Hann sendi mér bréf, já. Í pósti? Nei, þau voru, ég var látin fá þau. Hann sendi einhvern úr fangelsinu með bréf til þín? Já. Þegar þú varst með nálgunarbann á honum? Já. Samkvæmt gögnum málsins hringdi maðurinn 122 svar sinnum í Kamilu úr fangelsissímanum á Hólmsheiði. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu ákærði manninn vegna brota á nálgunarbanni og var sú ákæra þingfest í dag. Þegar dómur var kveðin upp hafði maðurinn setið í gæsluvarðhaldi í 5 mánuði. Tekið var tillit til ungs aldurs hans þegar hann braut af sér og var hann því sleppt úr fangelsi nokkrum dögum eftir að dómur féll. 2 mánuðum síðar, í maí, réðst hann aftur á Kamilu. Árásin hefur verið kærð og er nú í rannsókn á lögregluna á höfuðborgarsvæðinu. Gæsluvarðhaldskröfu yfir manninum var aftur á móti hafnað í landsrétti og hann gengur því laus. Ég er að pakka saman dóttur mínu, spyr hvort ég megi fá kotta minn
og hann kastar símanum sínum í mig. Tekur mig síðan upp yfir axlirnar á sér og hendi mér í gólfið. Þannig ég skalla og missi meðvitund í smá stund út af því að ég skall svo fast á gólfið. Og síðan nær hann mér þannig þegar ég sný mér svona við þannig ég er svona í rauninni skríða upp í rúmið og tekur mig á kyrkingatæki þar og ég var ekki einu svona berjast á mótunum því ég var bara svona ok. Þetta er bara búið sko. Og svo hélt hann hníf upp í hálsinn á mér og lýsti ég fyrir mér hvað myndi gera ef ég myndi fara frá honum. Og hvað var það? Drepa fjölskyldunum mín á mig. Einar, þið ætlaði að fjalla nánar um þetta máli í Kastljósinu? Já, Þórhildur Þorkelsdóttir fréttamóður tók mjög sláandi viðtal við þar mæðgur Kamillu og Helgu Sveinu eins og við sáum í þessara frétt og við heyrum það í heild sinni í Kastljósinu og eftir. Og Kamilla lýsir því þar á mjög opinskáan hátt hvernig það er þegar ofbeldismaður nær svona sterkum tökum á annarri mannesku og þrátt fyrir að vera í fangelsi og með nálgunarbann og svo ræðir hann ýmsa galla í kerfinu þegar kemur að ofbeldi í nánum samböndum og svo vekur það náttúrulega svo mikla athygli hvað þetta eru ungir krakkar, þannig að þetta er dálítið sérstætt. Takk fyrir það, Einar. Við ætlum að fara til útlanda. Eldur kviknaði öðruvísinn í Moria flóttamannabúðunum á Lesbos í Grikklandi í morgun. Börn sem komu fylgdarlaus í búðirnar fengu að fara frá eyjun í dag. Íbúar í nágrenni við búðirnar settu upp vegartálma í dag til að koma í veg fyrir að þær verði endurreistar. Eldsvoðin í gær eyðilagði stóran hluta flóttamannabúðana þar sem 12,000 manns hafa hafst við. Þeir mistu húsaskjól sitt í eldinum. Belle étoile, la belle étoile comme tout le monde que vous voyez là, comme tout ce bon monde. On n'a pas où aller, tout a brûlé, on n'a pas où aller. Depuis ce matin, depuis toute la nuit, on a passé la nuit à la belle étoile. Depuis ce matin, on a vu. Eldsupptök hafa ekki verið staðfest og tilgátur hafi verið að flóttamenn hafi kveikt í. Annar eldur kviknaði í morgun og eyðilagði það litla sem var eftir á búðunum. Talsmaður stjórnvalda var ekki í vafa að sá eldur hafi verið kveiktur af ásetningi af ákveðnum hópi flóttamanna. Getu ekki annað aftur? Γιατί θεώρησα ότι αν πυρπολίσουν τη Μόρια, θα φύγουν αδιακρίτως από το νησί. Τους λέμε ότι δεν κατάλαβαν. Δεν πρόκειται να φύγουν εξαιτίας φωτιάς, παρά μόνο τα συνόδευτα ανήλικα που ήδη μεταφέρθηκαν. Þessi fylgdarlausu börn voru flutt í aðrar flóttamannabúðir á meginlandi Grikklands í dag. Íbúar í nágrenni búðana hafa barist gegn tilvist þeirra og settu upp vegartálma í dag til að koma í veg fyrir að hægt væri að hefja endurreist búðana. Þeir segjast óttast öryggi sitt. Γιατί εμείς χρειαζόμαστε ανθρώπινες, χρειαζόμαστε εγκαταστάσεις οι οποίες θα μπορούν και οι άνθρωποι αυτοί να ζήσουν ανθρώπινα, αλλά και να υπάρχει ασφάλεια σε γύρω περιοχή των όλων χωριών. Nú síðdegis var tilkynnt að Þjóðverjar og Frakkar hefðust taka við börnum sem væru heimilislaus vegna eldsvoðans. AFP fréttastofan segir að þjóðirnar muni í samvinnu við Evrópusambandsþjóðir taka við 400 börnum. Sóttvarnalæknir mælir öllum líkindum með því við heilbrigðisráðherra skímanir við landamærin verði áfram óbreyttar. Hann leggur til að sóttkví innanlands verði stytt viku. Sóttvarnalæknir telur mikinn ávinning í að stytta sóttkví úr 14 dögum í 7 fyrir þá sem hafa verið útsettir fyrir smiti innanlands. Hann lagði það til við heilbrigðisráðherra í byrjun vikunar. Ef engin ummerki veiruna finnast í sýnatöku eftir 7 daga, verði fólk laust úr sóttkví, en verði áfram beðið að gæta vel að sótturnum næstu 7 daga. Helmingur þeirra sem hafa smitast hér á landi fá einkenni 5-6 dögum eftir smit. Sóttvarnalæknir skilaði ráðherra minnisblaði í dag skimun á landamærunum. Nú erandi ráðstafanir þar gilda til 15. september. Hann segir óvarlegt að slaka á bæði á landamærunum og innanlands á sama tíma. Þegar sóttvarnir voru hertar á landamærunum miðjan ágúst, lagði sóttvarnalæknir til 9 tillögur fyrirkomulag þar. Þetta er ekkert voða marga tillögur. Ég vísa bara í fyrri tillögur og fyrri umsagnir mismunandi tillögur og ég gæti bara samræmis í því og ég hef ekkert breytt skoðun á því í raun og veru. Þannig að þú leggur til að staðan verði óbreytt við landamærin áfram? Það mjög líklegt með það sem ég hef sagt áður. Heilbrigðisráðherra tekur endanlega ákvörðun allar sóttvarnar ráðstafanir. Hingað til hefur hún fylgt tillögum sóttvarnalæknis. Hlutfall farþega sem greinast með virt smit við landamærin hækkar, þrátt fyrir mikla fækkun farþega. Þar gæinist daglega engin upp í 6.
Ég held að þessi vísbending það að það auki hættun á því að ferðamenn hingað geti komið með veiruna með sér. 60% þeirra sem greinast á landamærunum eiga lögheimili á Íslandi. Þórólfur segir að stefnt sé að því að slaka enn frekar á takmörkunum innanlands eftir 2 til 3 vikur. Á mánudag tók 1-metrarregla við af 2-metrarreglunni og samkomutakmarkanir miðast nú við 200 manns. 1-metrarreglan, nálaðreglan mjög mikilvæg og kannski eins og mikilvægasta í okkar samskiptum. Flytja á 6-manna fjölskyldu frá Egyptalandi og landi í næstu viku en þau hefa dvalið á Íslandi í meirinn 2 ár. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, dómsmálaráðherra, segir ekki koma til greina að gera reglugerðarbreytingar til að bjarga einstaka fjölskyldum sem að fara í fjölmiðla. Hjónin Dúa og Íbrahím komu hingað til land 7. ágúst 2018. Þau sóttu alþjóðlega vernd fyrir sig og börnin sín 4, Revitu, Abdalla, Hamsa og Mustafa. Börnin á aldrinum 12 til 2 ára. Útlendingastofnun synjaði þeim vernd í lok júlí í fyrra og var svo ákvörðun staðfest af kærunefnd útlendingamála rúmum 15 mánuðum síðar. Reglugerð dómsmálaráðherra frá því lok síðasta árs að veita skuli dvalarleyfi af mannúðarástæðum en meðferð hefur varað lengur en 16 mánuði átti því ekki við fjölskylduna. Til stendur að vísa þeim úr landi á miðvikudaginn. Dómsmálaráðherra hyggst ekki beita sér sérstaklega í málinu. Við höfum stytt málsmeðferðar tíma til að sérstaklega í málum barna svo að það taki ekki lengur en 16 mánuði í tilviki þeirra að afgreiða mál. Og ef það tekur lengri tíma en þá fær fólk hér mannúðarleyfi. Nú þetta búið að taka frá því þau komum til landsins og þangað til að vera flutt úr landi eru yfir 25 mánuðir. Það skýtur svolítið skökku við ekki. Já, málsmeðferðartíminn miðað sig það að málið sé lokið á stjórnsýslustigi og það sé komin endanleg niðurstaða frá kærunefnd útlendingamála sem sjálfstæður úrskurðaraðili. Á þessum rúmum 2 árum hefur fjölskyldan fest rætur á Íslandi. Börnin hafa gengið í skóla og leikskóla, lært íslensku og eignast vini. Áslaug segir einstaka mál flóttafólks ekki á sinni könnu. Kærunefnd útlendingamála loka úrskurðaraðili og sjálfstæður úrskurðaraðili og ráðherra hefur ekki á sinni könnu einstök mál. Þannig að í þessu tilfelli ekki hægt að gera reglugerðarbreytingu til að bjarga þessari tilteknu fjölskyldu? Við gerum ekki reglugerðarbreytingar til að bjarga einstaka fjölskyldum sem fara í fjölmiðla. Og hjá mér lögmaður fjölskyldunar. Hver þín viðbrögð við þessum orðum dómsmálaráðherra? Já, ég tel það ansi ódýrt af hálfu dómsmálaráðherra að varpa frá sér ábyrgð með þessum hætti. Það er enginn að kalla eftir því að það verði sett einhver sérregla sem að nái einungis utan þessa fjölskyldu. Það eins og að verða að kalla eftir því að ráðherra beiti þeim tækjum sem að ráðherra hefur og þar getur ráðherra til dæmis breytt reglugerðum sem settar hafa verið. En væru þá ekki að vera með sérreglur og myndi breyta þeim akkur núna í þessu máli? Já, ef hann myndi breyta reglugerð 540/2017, þannig að málsmeðferðartíminn væri með þeim hætti að það myndi ná utan þessa fjölskyldu, þá myndu aðrar fjölskyldur í sambærilegri stöðu í dag njóta góðs af því og þannig yrði gætt að jafnræðisreglu. Þetta hefur verið gert áður í málum sem upp hafa komið, meðal annars fyrr á þessu ári, af núverandi dómsmálaráðherra. En er þetta ólöglegt sem ráðherra? Eða það sem þarna fer fram? Ég tel að stjórnvöld skilgreini málsmeðferðartíma með röngum hætti. Þau hafa litið á tíman sem að líður frá því að aðili sækir og þangað til að fær endanlega niðurstöðu á stjórnsýslu stigi. Við höfum þvert á móti vísa til þess að það er að líta til málsmeðferðartímans í heild sinni frá því aðili sækir og þar til að honum hefur verið vísað úr landi. Vegna þess að þegar aðili fær endanlega niðurstöðu á stjórnsýslu stigi getur liðið langur tími. Í þessu máli erum við að tala 10 mánuði sem að líða frá því úrskurður kveðinu og það er ekki enn búið að flytja fjölskyldunar úr landi. Þetta eru börn, þau ber ekki ábyrgð á þessum töfum en á meðan aðlagast þau. Hvernig hefur þessi fjölskyldaði núna? Já, hún býður milli vonar og ótta og vonar að mál þetta leysist með farsælum hætti og ég sem lögmaður þeirra trúi því þetta líka að það verði. Örstuð í lokin, nú telst Egyptaland ekki vera kannski svona hættusvæði eins og mörg svæði sem að hælisleitendur koma frá. Hvers vegna ætti að hlífa þessu? Það vissulega mörg svæði í veröldinni sem eru verri en Egyptaland, en staðan í Egyptalandi er ekki góð og sérstaklega ekki fyrir aðila sem að tekið hafa þátt í stjórnmálastarfi og gagnrýnt núverandi stjórnvöld það vitna fjöldamargar alþjóðlegar skýrslur. Takk fyrir það, Magnús Nádal, og við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með þessu máli. Já, takk fyrir það. Og við ætlum að fara til Bandaríkjanna því að minnstakosti 7 hafa látist í skógareldunum sem nú herja á 3 ríki á vesturströnd Bandaríkjanna. Óttast að þeir verði mun fleiri. Ríkisstjóri Washington ríkis segir loftslagsbreytingar
hafa gert ríkið berskjaldað fyrir svona eldum. Eldarnir í Kaliforníu hafa geisað undanfarnar vikur og hafa verið með versta móti. Það þó því miður ekki óvenjulegt að slíkir eldar logi þar, en nú hafa þeir ekki aðeins teikt sig yfir til Oregon, heldur líka til Washington ríkis. Þar brenna nú 10 stórir eldar. This is an extraordinary series of events we have suffered. They are the result of catastrophically dangerous climatic systems which have left us exposed to these horrendous fires. Erfitt hefur reynst að fá aðstoð til Washington ríkis, meðal annars vegna þess hversu slæmt ástandið í Oregon og Kaliforníu. Í Oregon hafa margir mist mikið. I lost everything, and, you know, my house was just completely demolished by the fire. I had to grab just a couple things, which really wasn't enough, and basically what I'm wearing is what I have. Alls hefur 9300 ferkilometra svæði brunnið sem svipað og flatarmál Vestfjarða. Staðfest að minnst 7 hafi látist í eldunum, 3 í Kaliforníu, 3 í Oregon og 1 barn í Washington ríki. We're going to see and continue to see a lot of devastation and loss of life. We are in a rescue mode right now, and what that means is our sole focus is life and safety. Reykjavíkurborg hefur ákveðið að kæra niðurrif á friðuðu húsi við Skólavörðustíg þar sem tilskilin leyfi lá ekki fyrir. Eigandi húsins segir mistök að hafa ekki haft samband við byggingafulltrúa áður en að húsið var rifið. Húsið var byggt árið 1922 en þar var lengi rekin búsáhaldaverslun Þorsteins Bergmann eða frá 1970 til 2017. Nýir eigendur höfðu fengið samþykki fyrir því að bæta einni hæð ofan á húsið og stækka jarðhæðina inn á baklóðina. Húsið var vendað vegna götumyndar og byggðarmynsturs. Húsið var hins vegar rifið niður í gær án þess að fyrirlagi leyfi til slíkra framkvæmda. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, formaður skipulags- og samgönguráðs Reykjavíkurborgar, segir ljóst að lög hafi verið brotin. Já, það búið að rífa hús sem ekki var heimild til þess að rífa. Það var ekki heimild í deiliskipulagi og byggingafulltrúi hafði ekki gefið heimild til þess að rífa húsið. Birgir Örn Arnarsson, eigandi hússins, segir í samtali fréttastofu að þegar verið var að taka þakið af húsinu og milligólf, þá hafi framhliðin hrunið þar sem ekkert burðavirki hafi verið til staðar. Hann segir að það hafi verið mistök að hafa ekki samband við byggingarfulltrúa á þessum tímapunkti. Ef að það var ljóst að ekki var hægt að halda áfram með framkvæmdir líkt og áætla var, að þá hefði þurft að stöðva framkvæmdir umsvifalaust og koma aftur til byggingarfulltrúa og funda og finna leiði til þess að halda áfram með verkið. Borgin hefur þegar ákveðið að kæra máli til lögreglu. Samkvæmt hegningarlögum getur niðurrif af þessu tagi varðað fjársektum eða allt að 2 ára fangelsi. Það alveg skýrt af borgarinnar hálfu að svona ólögleg niðurrif húsa verða ekki liðin. Sigurborg segir málið vera dapurlegt. Já, tjónið að tæpla 100 ára gamalt hús horfið úr borginni. Hús sem að hafði á sér vendun vegna byggðarmynsturs og götumyndar. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, sem sagði í febrúar að COVID-19 sjúkdómurinn hyrfi fljótlega, var annarar skoðunar í viðtali við blaðamanni Bob Woodward á sama tíma. Það viðtal hefur verið birt í tengslum við nýja bók Woodwards. Trump viðurkennir að hafa talað faraldurinn niður en segist hafa gert það til þess að veki ekki óta. It's a little like the regular flu that we have flu shots for and we'll essentially have a flu shot for this in a fairly quick manner. Þetta sagði Donald Trump á blaðamannafundi 26. febrúar. Nú komið í ljós að hann vissi í raun betur. Í viðtali sem blaðamaðurinn Bob Woodward tók við hann tæpum 3 vikum fyrr í tengslum við bók sína forsetan, sagði Trump. It's also more deadly than your strenuous flus. This is deadly stuff. Í mars sagði Trump að auki að hann vildi gera minna úr ógninni til að skapa ekki ótta meðal fólks. Trump veitti Woodward alls 18 viðtöl og gaf honum leyfi til að nota þau í bókinni. Woodward gagnrýnir að hann hafi ekki deilt þessu með almenningi á þeim tíma. A president of the United States has a duty to warn. The public will understand that, but if they get the feeling that they're not getting the truth, then you're going down the path of deceit and cover-up. Andstæðingar Trumps hafa brugðist hart við. He knew how deadly it was. It was much more deadly than the flu. He knew and purposely played it down. Worse, he lied to the American
American people. Trump viðurkendi aðspurður að hafa dregið úr ógn faraldursins. Well, the fact is I'm a cheerleader for this country. I love our country. And I don't want people to be frightened. I don't want to create panic, as you say. And certainly I'm not going to drive this country or the world into a frenzy. Theodór Freyr Hervarsson viðurfræðingur segir að vindur verði norðlægari þegar líður á morgundaginn og það geti orðið vel hvasst og blautt á norðvesturhorni landsins. Viðurstofan hefur gefið út gula viðvaranir af því tilefni og því vissara að kynna sér innihald þeirra. Theodór Freyr fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Stóru liðin mætast í áttalega úrslitum mjólkurbikars karla í fótbolta í kvöld. Leik FH og Stjörnunar þegar lokið. Íslandsmótið í handbolta hófst í dag. Þrír leikir á dagskrá Olísdeildar karla í kvöld. Og íslenska kvennalandsliðið fótbolta verður með sitt sterkasta lið í leikjunum í undankeppni EM í næstu viku. Landsliðsþjálfarinn verður þó í leikbanni í næsta leik. Helstu atriði fréttanna. 18 ára stúlka sem varð fyrir stórfelldri líkamsárás á hálfu fyrrverandi kærasta síns í fyrra hefur kært hann fyrir aðra árás stuttu eftir að hann losnaði úr fangelsi. Maðurinn sætir ákæru fyrir ítrekuð brot gegn nálgunarbanni. Hann hringdi 120 tvisasinnum í konuna úr fangelsinu á Hólmseiði. Nánar þetta í Kastljósi. Flytja á 6 manna barnafjölskyldu frá Egyptalandi sem dvalið hefur á Íslandi meir en 2 ár úr landi í næstu vikum. Dómsmálaráðherra segir ekki koma til greina að gera reglugerðarbreytingar til að bjarga einstaka fjölskyldum. Donald Trump Bandaríkjaforseti segist hafa talað niður ógnin af COVID-19 gegn betri vitund til að vekja ekki ótta hjá fólki. Höfundur bókarinn Trump segir að það hefði verið skylda forsetans að vara þjóðina við. Sóttvarnalæknir hefur lagt til við ráðherra að stytta sóttkví innanlands úr 14 dögum í 7 með sýnatöku á síðasta degi. Líklegt að hann leggi til að fyrirkomulag við landamæraskín mun haldist óbreytt. Reykjavíkurborg hefur kært niðurrif á friðuðu húsi við Skólavörðustíg. Eigandinn segir að mistök hafi valdið því að framkvæmdir voru ekki stöðvaðar. Næstu fréttir að sjálfsögðu klukkan 10 í kvöld, bæði útvarp og sjónvarpi og þær eru alltaf á vefnum rúm.is, hann vakandi allan sólarhringinn. Við ætlum líka að minna á annað app sem að við erum með í gangi fyrir snjalltæki. Það er tilvalið ef við erum út að ganga að hlusta á einhvern góðan útvarpsþátt en þessum fréttatími er lokið og verið í sæl.